Dimma Tomo, yâ? Tarèng mon ka masjid tuh soro nènto, ta? Yâ, ko' ghellâ' bâu polè. Huh. Bocor nè mènnya', huh. Om polè la. Huh. Mènnya' marè ghellâ' ngabi' èddhung nè entos-nantosan. Huh. Maru' aduh. Pola Tomo ta' tao, yâ. Jhâ' satèya Jum'at di-budina bulân pasa. Sina ra. Ta' ghellem èddhung ko' mang ta' kadhu' rè. Ko' ngantang abâ' polè, yâ. Dul, Dul, Dul. Yâ, ko', Dul, apa, Dul? Apa? Ta' èdhântos, ko'. Jhâ' dâ-bâ'ân, Mo. Ko' tos-nantosan, yâ. Ko' mènnya' ghellâ' ngabi' sabotol, bân, yâ. Bâ'na ta' tao, yâ? Hikmana orèng mangkat kadâ' ka masjid. Enjâ', Dul. Apa, jân, Dul? Aduh. Bâ'na la èkaloppa, cèntat sak. Mon mangkat Jum'at dâ'-adâ', bhâkal ollè onta nèng sèttong. Mon mangkat nomer duwâ', Dul? Yâ, ollè sapè. Mon mangkat nomer tello'? Yâ, ollè embi' jiyâ. Yâ, mon nomer empa', Dul? Ollè apa? Yâ, mon nomer empa' rèya, ollè ajâm polana nè'-kènè'an. Nomer lèma', Dul, ollè apa, Dul? Yâ, ollè anu, ollè apa? Tellor, bân. Napa kadâ', Dul? Ollè onta marè. Ayo, sambi. Kan kena ngambil dua botol, bân. Yâ, mon ollè onta, bân, sapa sè nè? Yâ, engko', Dul. Apa? Enjâ', ini bagi. Yâ,